Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün cuma, ATR telekanalınıñ yayınında informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki yigirmi-yigirmi beş daqqa içerisinde Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki haberler üzerinde muzakerelerimizni devam etecekmiz. Siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete, 0 73 419 41 58. Viber vastası ile bedava şekilde telefon açmağa imkânıñız bar ya da Skype-nı da qullana bilesiñiz, atr nokta tv bizim adresimiz. Buyurıñız, siziñ bağlarıñız bizler içün pek müim. Siz telefon açqance biz böyle destekni, yani bizni diñlegenlerini, bizni körgenlerini is etemiz ve bu bizlerge ayrı bir destek bere, çalışmağa devam etmege ve böyle aramızda olğan pekitüv ve muzakereler, birdemlik olğanını is etmege imkân elbette ki bağışlay. Sayğılı arqadaşlar, keliñiz böyle haberden başlayıq, Ukraina Tış işleri naziri Dmitriy Kuleba tünevin aqşam qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev, Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov ve Milliy Meclis mında bulunğan Milliy Meclis azalarımız ile körüşüv keçirdi ve demek bu körüşüv devamında Qırım platforması ve Qırım azat etilüvi yöñelişinde yapılğan faaliyet üzerinde laf etkenler. Dmitriy Kulebanı diñlemege teklif etem. Ми маємо спільні погляди і рішучість робити те, у що віримо. Якщо ми, Україна, не будемо штовхати вперед справу деокупації Криму, ніхто у світі не буде робити це за нас. Litvaniya Ukrainanıñ Qırım platforması boyunca teşebbüsine destek ete. Bu aqta Ukrainada Litvaniya elçisi Valdemar Sarapinas bildirdi. Keliñiz onı diñlemege teklif etem. Литва підтримує рішення України створити міжнародну кримську платформу і планує брати участь у її діяльності. Ми згодні з думкою Києва, що ця ініціатива допоможе консолідувати політику невизнання, протистояти мілітаризації Криму, стежити за ситуацією з правами людини і екологією, піднімати інші невідкладні проблемні питання, що виникають через окупацію Криму. Milliy Meclis azası Gayana Yüksel bizle şimdi canlı bağda. Gayana hanım, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Gayana hanım, tünevin bu körüşüv aqqında bizlerge tafsilâtlarnı, belki de detallerni beriñiz, lütfen, diñleymiz sizni. Sağ oluñız, Gülsum hanım. Men mümkün olsa rusça añlatmağa tırışayım. Nasıl? Elbet, qırımtatarca da añlata bilirim, amma da keñ tögerek bunı keñ şekilde insanlar bunı duysunlar dep isteyim. Вчера прошла встреча. Встреча была на высшем уровне, потому что Меджлис, руководство Меджлиса встречалось с руководством Министерства иностранных дел Украины на уровне министра и первого заместителя. И в центре внимания этой встречи была формирующаяся Крымская платформа. Вот тот проект, та идея, да, которая сейчас набирает реализацию. Что очень важно? Важно то, что на этой встрече было подтверждено то, что и МЗС, и Меджлис двигаются в одном направлении и, собственно, одинаково видят исполнение вот этой вот идеи, которая обговаривалась достаточно давно. Да? Достаточно давно говорилось о том, что необходимо сформировать такую международную площадку. Важно то, что само исполнение тоже видится синхронно. Это будет уровень государственный. На государственном уровне, на уровне министерств и следующий и государственных структур, и следующий вектор это парламентский. А другой уровень или другая сфера — это экспертная сфера, которая будет охватывать различные сферы жизнедеятельности. Мне очень понравилось выражение министра, который сказал о том, что Крымская платформа — это такой своеобразный зонтик, да, парасолька, которая охватывает разные-разные сферы и разные интересы. Но цель одна. Цель одна — это деоккупация, и это достаточно сложная задача с учетом того, что по прошествии 7 лет оккупации держать Крым в поле зрения на международной арене достаточно сложно. Мы видим, как быстро развиваются события. Буквально за последние полгода на бывшем постсоветском пространстве случилось несколько новых очагов, скажем так, столкновений, конфликтных очагов. Это и Белоруссия, Армения, Азербайджан, и Киргизия. Я уже не говорю о ситуации в свете и вот в мире. И сейчас по прошествии 7 лет Снова-таки сфокусировать внимание вокруг темы Крыма – это э, большая задача и большой, э, большой такой вопрос, который перед всеми нами стоит. Но а, радует то, что а, мы движемся в одном направлении и, собственно, ну, одинаково, синхронно видим все наши а, предполагаемые действия. Что сейчас ближайшее на повестке дня для Украины? Это э, Генассамблея ООН и принятие декларации по Крыму и проведение саммита, где э, саммита э, Крымской платформы, которая, который будет проведен 19 мая 2021 года. То есть первоначально была дата 18, сейчас уже 19. Это делается сознательно, чтобы в Крымскую платформу, на Крымской платформе еще был представлен и а, крымско-татарский вопрос. А, потому что это дата, которая э, связана с э, Днем памяти жертв депортации э, и геноцида крымско-татарского народа. Bu Qırım platforması çerçivesinde Qırımtatar Milliy Meclisiniñ faaliyeti ve rolü nasıl şekilde taqdim etilecek? Ну, наша позиция была такая: ни слова о Крыме без крымских татар. То есть во всей деятельности, во всех эм, направлениях работы Крымской платформы должны быть представлены крымские татары и должен быть представлен орган, представительный орган коренного народа Крыма. Это может быть и государственная деятельность на международном уровне, это может быть и парламентский вектор, потому что сейчас будет проводиться работа по формированию межфракционному объединению депутатов, объединенных идей Крымской платформы. Это, конечно же, и экспертный уровень, когда будут рассматриваться вопросы Крыма и в том числе вопросы э, коренного народа. Угу. И еще такое очень важное направление — это работа с государствами мусульманского и тюркского мира. Здесь тоже очень важна роль крымских татар, участие и деятельность лидеров Меджлиса, членов Меджлиса. Поэтому я думаю, что в этом направлении тот э, опыт и багаж, который имеется, будет обязательно использован. Yani bu platforma çeşit seviyelerde çalışar ekende, anda bu seviyeler çerçivesinde Qırımtatar Milliy Meclisiniñ temsilcileri bulunacaq. Yani er bir bilmeyim ötkerilgen seviyede ötkerilgen faaliyetke Qırımtatar Milliy Meclis azası qoşulacaq ve bu çerçive içerisinde çalışacaq. Doğru mı añladım? Ну, из того, что было озвучено вчера, и то, как было представлено видение проблемы, да, потому что Меджлис крымско-татарского народа является одним из э, участников, из субъектов э, создания платформы. Вот. И э, я думаю, что по основным направлениям, по ключевым направлениям, там, где это будет необходимо, члены Меджлиса будут представлены. Yani doğru mı añlayım? Elbette ki Tış işleri nazirligi Rusiyeni davet etecekleri aqqında bildirdi. Faqat kene de mına siz Rusiyeniñ bu kibi platformada iştirak etecegine ümütlerini beslemeysiz. Ne Qırım sammitinde 19 mayıs 2021 senesi, ne de bu sammitten soñra Qırım platforması çerçivesinde yapılğan faaliyetlerde. Bu Rusiyeniñ iştiragi aqqında laf dünki körüşüvde keçmedi. O apayrı bir mesele Rusiyeniñ kelmesi ve ya Rusiyeniñ kelmemesi. Baqıñız, şimdi Rusiyeni çağırmamaq doğru olmaz dep sayalar. Rusiyeni davet etecekler, amma Rusiye elbette kelmez. Kelmeyip daa çoq problem yaratacaq bu platforma içün. Amma Rusiye kelmedi dep platformanı qapatayıq ve anda iştirak etmeyik ve asla bir şey yapmayıq degen bir laf yoq. Onıñ içün şimdi Rusiye meselesi da muzakere etile. Esas mesele şimdi bu platformanı taqdim etip, kelecek sene mayıs ayında sammitni keçirmege. Çünki sammit bu eñ yüksek seviyede yapılğan bir tedbir. Bu diplomatik tedbir. Oña azırlıqlar bayağı uzun bir vaqıtta süre. Yani yahşı bir sammit bir yıl içinde azırlana. Şimdi mayıs ayına qadar 7-8 ay qaldı. Onıñ içün bu işlerni yapmağa tırışalar. Bu sammitke nasıl ülkeler kelecek, nasıl seviyede qatılacaq, bu pek müim ve bunı eñ yahşı bir şekilde keçirmege kerek. Rusiyeniñ qatılıp qatılmaması bu ayrı mesele. Büyük ihtimal qatılmaz. Amma qatılmadı dep. İşlerni mutlaqa devam etmek kerek. Öyle olsa şunı soramağa isteyim, mına biz köremiz ki, aqiqaten de çoq devletlerniñ temsilcileri bu platformanıñ tizilüvine destegini bildirdi. Soñki böyle teşebbüslerge qol tutqan memleketlerden biri bu Litvaniya oldı. Ukrainada Litvaniya elçisi bu destekni bildirdi ki, Qırımtatar Milliy Meclisi de Refat ağanıñ bizge aytqanına köre bu yöñelişte faaliyet alıp bara. Tış işleri faaliyet alıp barıla, bara. Zelenskıy angi bir yerge barsa, bu meseleni kötere. E, yani bu devletler çoqusı iştirak etecegi aqta böyle teminlev bereler. Okey, mına bu devletler toplaşa, Qırım meselesini muzakere ete. Nasıl bir, siziñ tüşünceñizge köre, qararlarnı olar qabul ete Qırım, ete bile Qırım qaytarıluvı yöñelişinde? Yani bu künge qadar ne yapmadılar da, platforma çerçivesinde yapacaqlar? Bu yönelişte, yani bu platforma ayrı bir bünye devlette, devletler arasında Qırım meselesine baqan. Elbette, olğan yerlerde, olğan ploşçadkalarda Birleşmiş Milletler, OBSE, diger Avropa Birligi parlamentosında anda Qırım meselesi laf etildi. Bu ayrı bir yer, anda toplanıp, Tek Qırımnı laf etip, deokkupatsiya içün işlerni yapmağa tırışacaqlar. Bunıñ içinden kerekli adımlar yapıla bilir. Meselâ, şimdi Avropa Birliginde böyle bir tüşünce bar, Avropa Birligi parlamentosında Qırım meselesine baqan Qırım temsilcisi olsun dep. Diger tüşünceler bar. Ve bu yönelişte işler yapıla. Ekspert seviyesinde, kerekli olsa parlamentler arasında çalışmalar, Qırımda yaşağan insanlarğa ayrı bir programmalar ve saire, ve saire. Bu şimdilik bir muzakere şeklinde, bir proyektler şeklinde laf etile. Men, elbette, bütün detaylarnı şimdi açıqlap bolalmayım, çünki Soñki, nasıl sizge aytayım, soñki qararlar da yoq ve nasıl bir şekilde işler alıp barılacaq, onı da aslında tam kimse bilmey. Kimse bilmey derken, daa tüşüneler, çünki bu işler devam ete. Faqat, men belesem, ayrı bir şekilde Qırım meselesi halq ara seviyesinde, yüksek seviyesinde laf etilse ve muzakere etilse yahşı olur ve bunıñ içinde Diger kerekli adımlar yapılsa, yahşı olur edi. Baqıñız, Gülsum hanım, men şunı qayd etmek isteyim. Biz soñ vaqıtlar içerisinde, yani bir qaç yıl şunı ayta edik, Krım şimdi arbiy bir baza, militarizovannaya baza, ve anda dilge, dinge, kültürge bir yer yoq, anda bir kelişme yoqtır. Bu doğru degil. Rusiye arbiy militarizatsiyanen beraber Qırıma pek büyük gumanitar ekspansiyanı yapa ve bütün saalarğa kire. Bunı köz ögünde tutmayıp bir şey yapmasaq, doğru olmaz. Onıñ içün Qırım platforma yüksek seviyede Qırım meselesini kötergen ve baqqan bir böyle bir meydançıq olacaq, dep ümüt besleyim. Şübesiz, zaten Ukrainanıñ bu azat işğal etilgen topraqlarnıñ azat etüv yöñelişinde yapa bilecegi müim areketlerden biri, bu siyasiy-diplomatik yolunda yapa bileceklerinden biri çoq müim areket ve biz bunı añlaymız ve, elbette ki, çoq memnünmiz böyle teşebbüs olğanına, çünki Qırımtatar Milliy Meclisi bu aqta endi 2014 senesinden beri ayta ve, Allağa şükür, endi sadece şimdi kene de bir de bir şekilde peyda oldı. Faqat men şunısınen laf etmege isteyim, siz de bunı qayd ettiñiz biraz yuqarıda, şimdi biz köremiz ki, aqiqaten de çoq meraqlı adiseler dünyada yüz bere, böyle geosiyasette olğan adiseler yüz bere ve soñki böyle meselelerden biri bu Dağlı Qarabağ meselesi. Siziñ de bilgeniñizge köre, anda 30 yıl devamında bu muzakereler protsessi devam ete edi. Anda da bu Minsk añlaşmaları bar edi, bizde de bar. Ve körgenimizge köre, yani olarnıñ tecribesi kösterdi ki, bu Minsk añlaşmalarınıñ faydası olmadı ve işğal etilgen topraqlarnıñ qaytarıluvı kene de arbiy areketlerle bir müddetke qadar, soñra ise añlaşmalarnıñ ğayrıdan tiklenilüvi ile başladı. Yani siziñ tüşünceñizge köre, bu Dağlı Qarabağ meselesine baqar ekende, bizim de topraqlarımıznıñ azat etilüvi içün şimdi nasıl bir areketler bu yöñelişte yapmalı? Men andaki vaziyetni ve Qırımdaki vaziyetni bir tutmaz edim. Çünki anda özel oña has olğan çizgiler ve böyle harakteristikalar bar. Qırımda mesele ise farqlı. Amma kene de siziñ mantığına köre, yani eger bu mesele Qırımnen qıyaslasaq, 30 yıl keçti ve 30 yıl içerisinde Azerbaycan küçlendi, ayaqqa turdı, arqasına iqtidar olğan, küçlü olğan ülkelerni alıp, bu mesele qazandı. Çünki Azerbaycan tek başına Türkiye yanında olmasaydı, qazanmazdı bu işini. Bu malüm ve bunı er kes bile. Onıñ içün bu mantıqnen, siziñ, yine de aytam, siziñ sualiñizniñ mantıqnen devam etsek, yani zaman kerek küçlenmek, küçlerni bir araya ketirip, ondan soñra arbiy yolğa baqmağa. Şimdilik Ukrainanıñ bu yolnı seçmege şimdiki vaziyette çaresi yoqtır. Onıñ içün şimdiki olğan yol diplomatik yol ve bu diplomatik yolda bütün olğan küçler episi yahşıdır. Ekspert yolu, mâhkaya sila yolu, kültür yolu, diplomatik, uquqiy episi yahşıdır. Ukrainağa Qırım meselesini unutmamaq ve unutturmamaq içün zamanı kerek. Ondan soñra, Allah izin verse, bir kün kelir ve bam-başqa türlü laf etmege çare olacaq Ukrainanıñ. Mına siz çoq doğru qayd ettiñiz ki, Azerbaycannıñ artında çoq böyle küçlü bir devlet tura edi, bu Türkiye Cumhuriyeti ve Recep Tayyip Erdoğan bir de bir şekilde Putinni de qoşulmaması içün bu davağa tuttı, dep aytmağa mümkün. Mına siziñ tüşünceñizge köre, yani bizim meselemizde Recep Tayyip Erdoğan arbiy şekilni almayım, şimdiki bile şekilde böyle sert turmağa ve Rusiyeni bir de bir şekilde tutmağa areket yapacaqmı ya da daa faal areket yapacaqmı? Sert turmağa siz arbiy yolnenmi bahs etesiñiz? Belki de, belki de, belki de bir müddet keçken soñ, Ukraina quvetleşken soñ sert şekilde ya da bilmeyim başqa bir siyasiy şekilde daa çoq bizlerni destek etmege. Bu şimdiki yaptığımız iş bir umumiy prognozlar kelecek içün ola bilir. Neden olmasın? Yani zaman değişince devletin gücü, rolü, yani olğan imkânları değişince neden olmasın? Afsus ki, şimdiki dünya bu güç dünyası. Ülkeler küçüne dayanaraq öz siyasetini yürüteler. Elbette, insan haqları degen bir şey bar, printsipleri, halqara printsipleri bar. Faqat güçlü devlet olmasa, o zaman siyasetni yürsetmege Baya qıyın ola. Neden olmasın, men sizge cevap bereyim. Faqat şimdiki meselesinde, şimdiki vaziyette Türkiye diplomatik seviyesinde, siyasiy seviyesinde er zaman Ukrainanıñ yanında yer ala ve er mümkün olduğu qadar ile er yerde Ukrainağa qol tuta. Bu zamana qadar iç bir rezolütsiyağa qarşı çıqmadı, er zaman destekledi. İç bir qararından dışarıda qalmadı, er zaman destekledi. Onıñ içün siyasiy ve politik ve kültür tarafında, sosyal tarafında er zaman Ukrainanıñ yanında yer ala. Çünki bir çoq ekspertler, atta bu Qırım platforması tizilüvi teşebbüsinde müim rollerni oynaycaq ülkelerden biri, atta Avropa ülkelerinden daa da müim rolni oynaycaq ülkelerden biri Türkiye Cumhuriyeti olğanı aqta ayta. Yani siz bunen razısızmı ve aqiqaten de mi öyle? Bilesizmi, elbette, öyledir. Anda böyle bir fikir bar edi bu Qırım platformanıñ içerisinde. Qırım platformağa küçlü olğan, yani vedomımi, böyle küçlü olğan ülkelerni davet etmege. Ondan soñra bunı muzakere etkende diqqatını çektik, Meclis azaları diqqatını çektiler, dediler ki, ülkeleri aslında ayırmamaq kerek. Küçlü, küçsüz, yani bizim yanımızda kim barsa, kim qatılmaq istese, yaqın-uzaq, onlarnen, er kesnen çalışıp, davet etmege kerek. Arap ülkelerin ve musulman ülkelerin birleşmesi bar, OİS, türk dünyasınıñ birleşmeleri bar, türk devletleri. Onlarnen çalışmağa kerek. Onıñ içün uzaqta, yani kimseni uzaqlaştırmayıp, er kesnen çalışmaq kerek. Amma şu bar, dünyada belli bir reytingler bar, G7 bar, G20 bar ve. Bu küçlü ülkelerden böyle seviyelerge, böyle reytinglerge kirgen ülkelernen çalışıp yanına alsaq pek yahşı olur edi. Türkiye on yedinci ekonomikanı ekonomika olğan bir ülkedir. Dünyada C 20 ülkeler arasına kirgen bir ülkedir. NATO üyesi, NATO azası. Onıñ içün Türkiyeniñ yeri Ukrainanıñ qomşusı, Qara deñiz qomşusı. Onıñ içün Türkiyeni almasaq, yanımızda tutmasaq olmaz. Tabiy ki, Türkiyeniñ rolü pek müimdir, faqat Avropa ülkelerin, Amerikanıñ, Kanadanıñ rolü de belli, malüm. Er kesnen çalışıp, bu platformanıñ etrafında toplamağa beceririz, dep tüşünem. Beceririz derken, Ukraina adından laf etem. Elbette, bu diplomatik diplomat işleri, endi diplomatlar çalışacaq. Biz ise Meclis azaları olaraq, ekspertler olaraq bu işke qatılacağız, dep ümüt besleyim. Çünki tünevin eşittim, işler baya beni raatlattı, baya beni ümütlandırdı. Menim düşüncem farqlı edi. Men başqa türlü köre edim, amma aldım mesajlardan, aldım cevaplardan MZSten, Tış işleri nazirinden, yani baya böyle güzel bu perspektivni kördim. İnşallah, böyle aytqanı kibi olacaq ve bu proyektni kerçekleştirmege küçümiz olacaq, dep tüşünemen. Aqiqaten de biz de öyle ümüt etemiz, amma mında da pandemiya meselesi bar. Siziñ tüşünceñizge köre, bir de bir şekilde bu sammitniñ ötkerilüvine ayaq çala bilemi? Bilesizmi, pandemiya bu umumiy dünyanıñ meselesi. Men şimdi, meselâ, soñ vaqıtlarda bir çoq konferentsiyalarğa qatılam, media konferentsiyaları, psihologiya konferentsiyaları. Pandemiya umumiy dünyada yaşayışnı deñiştire, tek Qırım meselesinde degil, bütün ülkelerni tesir etti, bütün ülkelerniñ hayatını alt-üst etti, burayı da tesir ete. Faqat men ümüt etem, iç asla engel, mania böyle olmaz işimizge. Qırım sammiti, mına mayıs ayında ötkerilecek Qırım sammitini offline şeklinde tüşüneler. Çünki mında ülkeye dünya liderlerini, dünya cumhurbaşqanlarını davet etip, Qırım meselesini añlatmağa isteyler. Faqat o zamana qadar pandemiya bitmese, aynı şimdiki vaziyet kibi olsa, online da şekilde keçirecekler. Online şeklinden vazgeçmeycekler. Online şeklinde de Qırım meselesini añlatmağa tırışacaqlar. İnşallah, 7 ay soñra vaziyet deñişir ve epimiz raat-raat areket etip, bir-birimizni böyle kerçek körecekmiz, yüz-yüze. Amma, yine de aytqanım kibi, online olsa, kene de bunı yapmağa tırışacaqlar, vazgeçmeycekler online formatından. Çoq sağ oluñız, Gayana hanım, bizle bağlanğanıñız içün. Qırımtatar Milliy Meclis azası Gayana Yüksel bizle canlı bağda edi. Teşekkürler. Sayğılı arqadaşlar, men ise bu bölükni, ne yazıq ki, yekünlemek mecburiyetindem. Faqat siz ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız. Yayınımıznı Zaman informatsion programması devam ete ve şunı qayd etmege isteyim ki, aqiqaten de bir çoq sualler bar, amma kene de Qırım yöñelişinde yapılğan bu teşebbüsler bir de bir ümüt bağışlay ve bazı şeylerniñ altını üstüne çevirmege kerek, çünki qaydan bilemiz biz altınıñ üstten daa yahşı olmaycağını, degen Şemsi Tebrizi. O sebepten, sayğılı arqadaşlar, bu yöñelişte yapılğan er bir faaliyet kene de güzel bir şeydir, bir ümüttir ve aqiqaten de biz işanamız ki, bu faaliyetler neticesinde bir nebze olsa bile Qırım qaytarıluvını yaqınlaştıra bilecekmiz. Körüşkence!